Welcome to the Goza Wine Festival in Nudu. Festival li għamilna kburin illi aħna Maltin. Għaliex apparti x-xelta vasta ta' xorb u ikel Malti, l-eluf ta' Maltin u barranin li attendew għad-Delikata Wine Festival għamlu hekk biex iduqu it-tjubija tal-inbit Malti. Attendi regolari? Kull sena. Bomba. Kemm ilek tattendi għal dan il-Wine Festival? Minn meta bdew l-ewwel darba. Jemmi u tilajn, minn Malta. U toqgħod titlawdex? Nitlawdex spiss, isu kull weekend, nitlawdex tal-ġennu, jaġobni ħafna. Din hija l-10 sena li l-kumpanija Delikata organizzat il-Festival tal-Inbit fin-Nadur. Festival li għal-kontrarju ta' Malta, dak tawdex jaħbad eżatt mal-bidu ta' tmiem tal-asir tal-Eneb. Iżda l-Maltin u l-Awċin li tkellimna magħhom, x'joħobbu l-aktar jixorbu? Kull sena hawnhekk, ikkettiem. Xi jemba partikolari? L-aktar il-muskata xelu, tajjeb. Xi jemba partikolari jew inkella xi kulur partikolari tambi? Il-Moscato. Il-Moscato? Ejja. Għaliex? Għax bomba. Hello tal-ġen. Xi jemba partikolari? Merlot, Merlot. aħmar biss. Kollox kien hemm 22 kwalità ta' mbejjed differenti li wieħed seta' jduq. Minha l-ħaġa u minha l-oħra, il-festival tawdex ra l-parteċipazzjoni ta' folol kbar ta' nies, inkluż barranin. Bħal dan il-grupp ta' żgħażagħ li telgħu għawdex wara li qraw fuq il-festival li jiġi organizzat f'Malta. Tul ix-xahar ta' Wissu. We read something about the previous festival they held in Valletta, and we thought that that would be a great idea to come here to Goza. So yeah, we are here and we are enjoying it. Everyone has got to try for the ones that sit outside. Bil-parteċipazzjoni tal-aqwa talent Malti u Awċi fil-jumejn mit-tlieta li sar dan il-festival, dawk preżenti setgħu japprezzaw l-aqwa tat-tradizzjonijiet Maltin. Lil-barranin preżenti staqsejnihom dwar l-inbit Malti. I like rosé and I love the local wine. It's very nice indeed.